Esta vez vamos a ver un aire acondicionado que nos dijeron que no estaba enfriando. Y lo primero que hacemos es, claro, ver que no haya alambres expuestos y vemos que el abanico está trabajando, pero está soplando aire frío, lo cual nos dice que el compresor no está activándose. Lo primero que hacemos, vamos a quitar la cubierta. Vemos que tenemos voltaje a los dos lados del compresor, pero vemos que el contactor, perdón, pero vemos que el capacitor está un poquito así panzoncito, está inflado. Entonces el problema es ese. Vamos a cambiar el capacitor, pero antes de eso vamos a desconectar la electricidad de la unidad y vamos a usar el común y el HERM, el que dice C y el que dice HERM, algo así. Una vez que ya instalamos el capacitor, entonces vamos y conectamos la unidad, la activamos y lo que vimos al momento que sí, el compresor sí está trabajando, empezó a aventar aire caliente, pero también le vamos a poner un booster. Este booster, el que tiene doble conexión, es el que se conecta directamente al común y el otro al que dice HERM. Antes que nada vamos a volverlo a desconectar para instalarle el booster. Y esto fue todo por hoy. Espero y alguna persona le ayude. Tengan mucho cuidado cuando estén trabajando con electricidad. Hasta pronto, nos vemos en el siguiente video.